Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 9 tarík Epril 2024. Aijjar hóboror surhí. Arakan State Military Council or dómki Rohingyare zulum goríbor. Indian Prime Minister Modir aros Bormar mabolare cántir torof hól goríbor. Bangladecór kemor RSO zulum Rohingyar oboddac. Thailandor hókumotor Prime Ministeror elan Bormar military larait hoçibor kucíc. Insaniyotor hókkor dái aros Arakan Stateor Rohingyar genocide bon goríbor. Justice Myanmaror aros Americanor Chevron kompanir uore pabondi lagaibor. Israelor hókumotor toiyari Folostin Gaza Rafah modde military operation solaibor toiyari. Myanmar Arakan Stateor bútore military councilor torfóttun Rohingya ókkolore bolazuri dóriyóna military modde dhál hísafe estemal gorédde héndilla Rohingya ókkol military ham gorá inkar gorédde óile héndilla international de WFP de NGO torfóttun modot ókkol gorí aiyédde rasta ínore haçi di zaibo buliyó military torfóttun Rohingya ókkolore dómki ókkol di aiyédde híyanor fúañtiyóna héndilla military modde ham nogorédde óile hítarar torfóttun Bormá thiañ 50,000or uore foijjonto thiañ ókkol gunári loi zaibo buliyó military torfóttun Arakanor bútore asé de Rohingya ókkolore becabeci mojbur gorí sibi aiyédde híyanor fúañtiyóna. Héndilla RSA torfóttun Mog ókkole Rohingyar uore naforoti torika loiyóna zulum loidde, nozor loi diyan dedde yíanot Rohingya ókkol becabeci dhorodde ferecani halotor modde asé. Military zulum edde héndilla Mogor zulum loiyó becabeci mukabela gorá foredde híyanor fúañti héndilla elóm foijjé de kessú gura fuain ókkol military ham nogoríyóna oinno mikká farare sáriyóna dár goitté héndilla yó becabeci asé de híyanor fúañtiyóna Arakanor bútore Rohingyar uore becabeci mukabela ókkol gorá forer buliyó Rohingya ókkole ferecanir sáñte Arakan Times or modde report goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Indiar Prime Minister Modi torfóttun Bormar bútore soledde ferecanir mabolare mumikká cántir torof dái beggín loi miliyóna hól gorí zaibolla buli military hañsé de Bormar hókumotor hañsé aros goijjé de híyanor fúañtiyóna India de Bormar borderore hefazot rakíbolla de héndilla fulic military ókkol asanor torika loiyóna aza gorí faribólla mumikká Indiar Modir torfóttun ham gorí zaibo buliyó Indian Home Minister Amit Shah torfóttu yó elan goijjé de híyanor fúañtiyóna India modde héndilla sairgán state loiyóna Bormar border loi bazáiya asé de zaga hínor nam dóijje de éçe bútore Mizoram de Manipur, Nagaland, héndilla aró zaga ókkolor modde mumikká siyolor gíra diyóna decóre hefazot rakíbolla de ferecani ókkol boni aiyédde hínore hól gorí zaibolla buli Indian Prime Minister Modir torfóttun kucíc gorí zaibo de híyanor fúañtiyóna Bormar bútore cánti aibólla yó Indiaye modot gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Indiar report. Bangladec Cox's Bazar, Cox's Bazar kemor bútore zibá RSO, Rohingya Solidarity Organization buli hoi Rohingya nam diyóna lamba thaim foijjonto koumor bútore naforoti uskai diyóna zulum ókkol gorí aiyédde híyanor fúañtiyóna héndilla Muhammad Solimor bouwore dase RSO zibá Bahadulla hoóde íte guli mari mariyóna Mister Solimor bou loi táigiyé de hálot loiyóna. héndilla duwá fuaré síñor banaiyóna ehónor thaimor modé RSO r baádulla de maiyafua Sólimor bou loiyóna tarár razir botoi híbar nizor zamairé guli mari maijjé dé híyan Arakan Times or modé Mister Sólimor femilir torfóttun perecanir sáte fura koumor hañsé zani fare dé torika loiyóna aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla RSO hoóde dhái íbaye Cox's Bazar kemor bútore asé dé mozlum Rohingya maa boinaindor uore héndilla sexual harassment edde héndilla bout kisimor sexual ókkol gorí aiyé dé híyanor fúañtiyóna. Becá becí Rohingya ókkolore zulum ókkol gorí aiyé dé iínoré zoldi rukíbolla dé Bangladecor hókumotor hañsé yó aros goijjé. Yián óiye dé Cox's Bazar report. Thailandor hókumotor Prime Minister Srettha torfóttun Bormar military council ókkol ehónor thaimor modé lorair modé komzur ói boni aiyé dé híyanor fúañtiyóna Bormar bútore soledde lorair mabelaré mumikká Thailandor torfóttun miliyóna cántir torof hól gorí saibolla buli Thailandor torfóttun toiyarit loiyé dé híyanor fúañtiyóna. Borma hoóde yían Thailandolla becá becí zoruri dec óileyo Bormar bútore soledde mabelaré mumikká hól goríbolla buli China de American loiyóna miliyóna mumikká boiçókot mocora goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Mumikká aró gorí zaibou dé híyanor fúañti Bormar bútore decóitta beggúne miliyóna cánti ói aiyé dé óile Thailandolla yó becá becí faida óibo dé híyanor fúañtiyóna. Thailand edde Bormar bútore yó bout kisimor perecani loi mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóna. Bormar military ókkol hom thaimor bútore loráittun hári zaibou dé híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé becá becí hátiyar dóijje dhái ókkol yó military uore hámla ókkol gorí aiyé dé héndilla dehá zar buli yó Thailandor Prime Minister torfóttun hoiyé. Yián óiye dé Thailand report. Myanmar Arakan State or bútore 2017 modé Bormar military ye genocide edde ethnic cleansing goijjé dé ibát zulum háiyóna 7 lakor uore foijjonto Rohingya ókkol Bangladecor kemor bútore toittar refugee hálotor modé boni tákileyó héndilla 6 lakor uore foijjonto Rohingya refugee ókkol Arakanor bútore de héndilla IDP kemor bútore asé dé hítarar uore ehónor thaimor modé genocide ókkol ói aiyé dé yíanor uore becá becí perecani zahér goijjé international de Fortify Rights edde héndilla Rohingyar insaniyotor hókor dhaittor hottú yó duniyairé aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Arakanor bútore asé dé Rohingyar uore soledde genocide ore bon goríbolla de Rohingyare modot gorón becá becí zoruri buli yó international dhái ókkolore aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna. RSA r torfóttun bola zuri Rohingya ókkolore military ye hátiyar dórar héndilla RSA r torfóttu Arakanor bútore Mok ókkole Rohingyar uore naforoti torika loiyóna hotá ókkol hoi aiyé dé híyanor fúañtiyóna. Arakanor bútore asé dé Rohingya ókkol lorasora goitté becá becí perecani hálot loi mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyóna. Genocide ottún basai loibálla de héndilla International Court of Justice, ICJ r torfóttu yó Rohingyar uore mumikká genocide noóibolla buli hókum goríleyó ehónor thaimor modé Arakanor bútore Rohingya baki asé dé hínor uore genocide ókkol ói aiyé dé yían ekkán becá becí duniyar kanunor hélafor bara zulum buli yó hoiyé. Yían óiye dé BBC report. Justice for Myanmar or dhaittor hottún héndilla Americanor company Chevron edde héndilla Mogi company re pabondi lagaibolla buli international dhái ókkolore aros goríleyó Mogi de Chevron edde héndilla PTT company thiañ inor zoriya kudurotir gas edde telor thiañ in loi military council or torfóttun billion or uore foijjonto faida ókkol hásil gorí thiañ in loiyóna decóittar uore becá becí zulum ókkol gorí aiyé dé híyanor fúañtiyóna Chevron edde Mogi company r uore pabondi lagaibolla de Bormar bútotti neli zaibolla buli Justice Myanmar or dhaittor hottún aros gorédde híyanor fúañtiyóna. Company inor zoriya Bormar decóittar uore becá becí luksan foóñsadde híyanor fúañtiyóna. Military ye company inor zoriya becá becí decór bútore faida ókkol hásil goríyóna power ore thiki rakít farer buli yó Justice Myanmar or dhaittor hottún international dhái ókkolore aros goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Pabondi lagaibolla yó aros goijjé. Yían óiye dé US report. Israelor Prime Minister Netanyahur hókumotor hañsé hátiyaroré no foóñsaibolla buli UN Human Rights Councilor modé fáisala loiyé dé híyanor fúañti yóna UNor cífor torfóttu yó Folostinor uore soledde zulumoré bon goríbolla de insaniyotor modot foóñsaibolla aroz goijjé dé híyanor fúañti yóna Israelor Prime Minister Netanyahur hókumotor military dháke ókkole háwai jaház loiyóna héndilla Hezbollar zimmadar ekzonor military ekzonoré aijja hámla goríyóna mari félaiyé buli yó Israelor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti yóna héndilla Folostin Gazar Rafa hoóde cóor yíanor modé hóraf maincór dhái Hamas ókkol luki asé dé híinoré muúmikká kemp ókkoloré hótom gorí zaibolla buli Israelor torfóttun meçillane larái goríbolla toiyarit loiyé buli yó Israelor Prime Minister Netanyahur torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti yóna Rafa hoóde cóor yíanor modé Hamasor dhái ókkol becá-becí gáñthi ókkol baní asé dé híinoré muúmikká hótom no gorédde óile Folostin Gazar modé muúmikká cánti de héndilla larái ókkol lagatar modé solibó dé héndilla dehá zar buli yó Israelor torfóttun húciyari diyé. Yián óiye dé Israel report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.